Ministru Petróleu no Rekursu Minerál, Francisco da Costa Monteiro, rekoñese falla komunikasaun entre kompañia no deputadu sira kona-ba kazu fiskalizasaun iha Covalima. Hafoin deputadu Komisaun E kritika maka'as empreza CHL Timor-Leste Unipessoal, tanba la autoriza fiskalizasaun no la fó informasaun kona-ba projetu Estadu iha Covalima. Kazu ne'e akontese bainhira Komisaun E halo fiskalizasaun ba projetu konstrusaun uma 63 iha Covalima, ne'ebé hetan finansiamentu husi Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, ho valór liu millaun 6. Nune'e Ministériu Petróleu no Rekursu Minerais, Francisco da Costa Monteiro, rekoñese iha fallansu komunikasaun entre kompañia no deputadu sira. Ha'u hetan ona briefing, kuandu dehan duni ne'e parese ita labele karakteriza dehan duni, maibé atu simu ho tuir deputadu sira-nia ne'e, loos duni, kompañia sira la konsege simu ho di'ak no sentidu de fornese informasaun sira ne'ebé ita-nia deputadu sira husu. Maibé atu dehan duni ka la duni ne'e, ha'u seidauk rona informasaun ida husi kompañia dehan sira duni, tanba sira mós labele iha direitu atu duni fali autoridade sira husi ne'ebá. Mas sira la fornese, loos duni sira la fornese, sira husik de'it ba enjeñeiru sira, ami hatete ona ba kompañia para atu toma nota ida-ne'e, mas ne'e mosu tanba ha'u sente komunikasaun, lori dehan miscommunication. Iha Timor ne'e buat ida mis ne'e mak barak, sala, ida desta vez ida-ne'e ne'e miskomunikasaun ida. Señora deputada, iha hela ha'u-nia nomor telefone, iha hela urjénsia ne'e, kualkér momentu, se hakarak telefone ha'u karik, ha'u bele haruka kompañia sira-ne'e ne'e loke odamatan luan, fó informasaun saida de'it mak sira presiza, ita bele fó hela, maibé parese momentu ne'ebá ne'e katak liña la iha tiha, sira la kontaktu, i ema sira kuandu halo servisu, ita-boot sira bá de'it ema halo uma ruma, ita-boot sira bá derrepente de'it mós, às vezes ema bele problema uitoan. Di'ak liu ita komunika malu para ema ne'e bele hatene dehan, se ita mai ne'e karik nivel altu karik, ema ne'e ema nia diretór mak iha ne'ebá karik, ka ema nia manager ida be apropriadu ne'e mak bá iha ne'ebá para atende, responde pergunta sira-ne'e. Se ita kuandu la informa, la ne'e ne'e, às vezes ita bá ne'e ne'e, ema nia tukan sira mak iha ne'ebá, ema nia tukan ne'e ita atu husu pergunta sira atu responde oinsá, ne'e? Ne'ebé às vezes ita haree husi parte rua hotu, labele haree husi parte ida de'it. Lembra katak iha Konstituisaun RDTL, artigu 92, define Parlamentu Nasionál mak órgaun soberania ne'ebé kompeténsia atu halo lei, fiskaliza no foti desizaun polítika. Iha kontestu fiskalizasaun projetu Estadu nian, artigu ne'e mós reafirma papél Parlamentu atu kontrola no haree ezekusaun programa no polítika governu nian. Ekipa kobertura, GMN.